Programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bon nochi. Ata nos atrobe den Hugh Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe 26 di augustus 2021, programa number 145. Gilbert Espacia, bon nochi. Danki pa bo sintonia. Pues awe 26 di augustus 2021, programa number 145 di Hugh Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Y mescos mesora nos ta cuminsa cu e cinco preguntanan cu nos tin pa bo tur siman. Y e preguntanan ta, ta ken mi ta? Ken mi ta? For di unda mi a bini? Dikon of pakiko mi ta aki? Kiko mi a bin hasi y unda mi ta bai? Sinku pregunta ku nos mester por hasi uso di nan unda ku nos ta, den kua situashon ku nos ta. Pues, ken mi ta? For di unda mi a bini? Dikon òf pakiko mi ta aki? Kiko mi a bin hasi i unda mi ta bai? Sinku pregunta. Kontestá nan pa bo mes. I mesora nos ta sigui ku e dichonan ku nos tin tur siman tambe. Nan ta bisa ripití, ripití kada biaha i esaki lo e ta keda pegá den bo mente. Pues kada biaha, kada biaha òf tur siman nos ta trese e dichonan aki tambe pa bo. Ojalá, ojalá, ojalá. Mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon, ki dushi nos porvenir, nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Basta nos uni, ku mester ta e fundeshi di tur kos ku nos ta hasi, amor pa otro, union bou di otro. Edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I nos tin ku kambia nos mente, nos forma di pensa i nos mentalidat pa nos por logra e loke nos a papia mas promé, pa logra un mihó porvenir, un mihó bienestar, un mihó biba. Basta nos kambia nos forma di pensa i esei mesora nos ta bisa pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pues pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. I huntu ku esei nos ta bisa. Ku bida no ta kambia sin mas. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio. Kambio di nos mente, kambio di nos forma di pensa, kambio di nos mentalidat. Pa mihó. For the better. Anto yori nos ta mira ku kosnan ta kambia pa mihó pa nos mes tambe den nos bida. I ora nos kambia nos forma di wak e kosnan, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Pues ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia outomátikamente. I nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. Ora nos kambia nos forma di pensa, nos ta mira kon kosnan tambe lo kambia den nos bida. I un pueblo, un pueblo eduká, un pueblo bon informá, un pueblo ku ta habrí pa kambio, ta e forma mas sigur pa promové demokrasia òf e e direkshon ku nos ta bai pa nos por yega. Pues, un pueblo eduká, un pueblo informá i un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ta bai i nos ta pa nos por yega. I no por imponé, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais. Kada pais mester buska su mes direkshon i nos no mester aseptá ni laga ningun otro pais bin dominá nos pensamentu òf nos formanan di hasi. Nos mester buska nos mes direkshon. Nos mester sa unda nos ta bai. Nos mester sa pakiko nos ta aki. Nos mester sa Kiko nos a bin hasi? Pues nos ta trese bèk mesora e sinku preguntanan ku nos a papia anteriormente òf previamente. I si nos pais, i si nos pais no ta garantisá un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, e deber i asta e derecho pa lanta riba, pa reakshoná pa e derechonan, pa e derechonan ku nos ke, ku nos ke logra. Pues, si e kos no ta bai na bon, Nos no ta papia riba rebeldiá negativamente, pero nos ta papiando riba lanta riba, habri nos wowo, habri nos orea i wak unda nos tin ku koregí e kosnan ku ta bai robes, pa nos por hasi nan mihó. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo reakshoná pa su derechonan, pa su derechonan, Niun hende, niun grupo, niun pais, nada lo ta kapas di kambia òf ba wanta e lantamentu dje pueblo aki. Pues, ora nos sa, ora nos tin un bon edukashon, ora nos ta habrí pa kambio, ora nos ta bon informá i nos buska e kosnan korekto, Den nos pensamentu, atraves di nos direkshon, niun hende no por kambia nos forma di pensa e ora ei. I progreso, bienestar, ta imposibel sin kambio. I si esnan i esnan ku no por kambia nan mente, ku no por kambia nan mentalidat, ku no por kambia nan forma di pensa, lo no por kambia nada nunka di na bida. Pues nos mester ta habrí pa kambio, nos mester tin e rèspèt pa skucha otronan ora nan ta trese nan pensamentunan dilanti. I nos mester ta habrí pa esaki. Si nos ta habrí pa kambio, si nos ta habrí pa kambio, kambio lo bin. Pero, si nos no ta habrí pa kambio, si nos sera nos orea, si nos sera nos wowo i nos no ke wak otro kosnan ku ta nos dilanti, naturalmente nos lo no por kambia nada. I ora nos papia di kambio, nos mester por kambia kos pa bira mihó. Hasi pa kambia e kosnan pa bira mihó. I tur e kos, tur e kambionan aki ku nos a papia riba dje, tur e puntonan òf e dichonan ku nos a presentá aki, nos por. Solamente si nos ke hasi e kambionan pa biba na drechi. Solamente si nos ke biba un otro forma pa nos por bai dilanti. Solamente si nos ta dispuesto pa hasi e kambionan aki i solamente si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan i e kondishonnan ku ta mará na nan, e ora ei nos lo por hasi tur kambio posibel, pasobra tur kos ta posibel, tur kam nos por tur kos i nada ta imposibel pa hasi e kambionan for the better, hasi e kambionan pa mihó, hasi e kambionan pa pa nos por sinti nos mes, pa nos ta felis. Anto esei ta loke nos ta papiando riba dje tur biaha. Solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto, solamente si nos ta komprometé nos mes. Anto ora nos ta bisa nos por tur kos, pasobra tur kos ta posibel. Nada ta imposibel den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra el a bai, pasobra el a bisa e ta bai, pasobra si e keda, e kambionan lo no bini. Anto el a bai, anto el a manda e Konsolador, e Spiritu Santu ku mester ta den nos. E Spiritu Santu ku mester ta den kada un di nos. Pasobra e Spiritu Santu ei ta yuda nos konsenshi, ta yuda dirigí nos, ta yuda pa duna nos direkshon a base di e amor, pas, hustisia igual ku mester ta den nos. E amor ku mester ta den nos pa nos por duna otro. Di outomátikamente nos lo haña e pas tambe pa biba na drechi, anto nos ta nos ta mira e hustisia igual pa un i tur. Pasobra nos tur di pafó por ta diferente, pero di paden nos mester ta meskos. Esei ta dichonan i e puntonan ku nos tin ku trese dilanti si nos ke kambia e kaminda ku nos ke bai, pa nos por kambia e direkshon ku nos ke bai, pa nos sa ken nos ta i unda nos ta bai. Nos ta trobe, nos ta kinan na Delta, Delta 92.7 FM, telefon number tres bia ocho sero dos sero sero i mi telefon ta sinku 27 83 56. E dos numbernan ei ta simultaneamente den e programa aki. Pues tres bia ocho sero dos sero sero i sinku dos shete ocho tres sinku seis. E ultimo sinku dos shete ocho tres sinku seis por yama mi anytime pa en berdad nos por intercambia, nos por dialoga riba direccion cu nos tin cu bay y cu nos por bay ora nos respeta otro, ora nos dialoga cu otro. Awe nos lo no habri e liñanan, talves otro siman of e siguiente siman. Un be pa luna nos lo habri e liñanan pa tende bo opinion, bo pensamentu i nos por interkambiá tambe riba nan. Pero e mihó parti ta ora nos hasiel personalmente pa nos por interkambiá. Pasobra ora nos hasiel personalmente nos por papia hopi mas habrí ku otro i nos por wak otro den kara pa en bèrdat nos por komprondé. i mira e body language di otro pa sa e direkshon ku nos tin ku bai. Pues sinku 27 83 56 por yama mi riba app i lo mi por yama bek si mi no si bo no a haña e kontakto ku mi mesora. Nos página di Facebook, manera nos ta mira riba e pantaya, nos página Facebook ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Einan nos por haña tur e programanan ku nos ta tresiendo dilanti. I awe nos tin programa number 145. Nos email adres ku tambe ta riba e pantaya, nos ta mira nobogeneracion at gmail dot com. Pues nos ta alkansabel na tur e diferente sitionan òf lugánan i nos lo por interkambiá ku otro. Awe promé ku nos bai na e tópiko, ounke e ta pasando ei tambe kaba, mi tin ku kòrda riba Sherry. Sherry, mañan meinta nuebor nos ta topa. Nuebor nos ta topa. Wewe, Wewe Koos, zus Koeiman. Nos ta tuma despedida awe. Bo ta bayendo Hulanda i bai ku Dios, konfia semper den Señor pasobra e t'ei pa yuda bo basta bo kana riba e kaminda korekto. Tur kos bon, bon biahe i forsa aya na Hulanda ku bo den presensia di bo yunan. Siman pasá djasabra ta tin un enkuentro na Gato riba plantamentu pa e abitantenan di Gato, pero lastimamente no ta tin hopi hende òf kasi niun hende di Gato mes. Ta tin ta tin hopi hende pero no di Gato. Pero a a pensa i a presentá esaki pa djasabra awor atrobe tin un follow up, tin un kontinuashon di loke ta tin siman pasá. Pasobra siman pasá ta tin hopi pregunta i no a kaba di kontestá tur e preguntanan i e personanan ku tabata presente a trese hopi kos dilanti pa sa, pa wòrdu informá kon ta planta, kiko ta planta, ki ora ta planta i ki kiko por planta aki na Kòrsou. Pues djasabra awor seis or na Landhuis Wechi atrobe un follow up òf kontinuashon di e loke ta tin siman pasá riba plantamentu. Wewe Koos, danki pa bo sintonia. I Darcy mi ruman, forsa. Darcy ta na hospital e dianan aki pa sali mayan. Forsa i sigui konfia ku tur kos lo bai bon. I awor e tópiko, Nos kresementu. Nos tópiko pa awe, Nos kresementu. Un follow up riba e siman, loke a pasa, a papia siman pasá. Siman pasá nos a papia riba kos di hasi tin. Hopi kos di hasi tin. Pero nos mester ke, nos mester ta dispuesto, nos mester ta komprometé pa nos hasi e kosnan aki pa nos por logra bin un biba na drechi. Pues awe nos kresementu ku nos lo bai papia riba dje despues di e break. Ku bo indulgensia i bo pasenshi. Danki. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Danki Grafa. Di victoria nos mester. Y victoria nos por haña den e crecemento, den nos crecemento. Basta nos ke. Basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes, lo nos tin e viktoria. I tur esaki a base di konfiansa i fe. Tur esaki ku e fundeshi ku nos tin òf ku nos mester tin, amor pa otro, union bou di otro. Siman pasá nos a papia riba hopi kos di hasi tin òf kos di hasi tin i nos tin hopi kos di hasi i nos a trese algun ehèmpel. I nos no por a trese tur ehèmpel pasobra na radio nos no ta bai papia òf n'e pantaya aki nos no ta bai papia tur e pensamentunan ku nos tin. Ta den enkuentro nos por papia riba tur e kosnan aki. Ora nos ta sintá ku nos por interkambiá di idea, ora nos por dialogá ku otro, nos por presentá tur e pensamentunan, tur idea ku lo por tin riba mesa pa en bèrdat nos por biba na drechi. Pero ta huntu so nos por hasi esaki. Nos a papia riba kresementu ekonómiko. Tur biaha nos tabata tende e direktor di Banko Sentral ta papiando riba kresementu ekonómiko. Pero nos pregunta ta, manera nos a bisa siman pasá, kresementu ekonómiko pa ken? Pa ken? Kresementu finansiero pa ken? I ora nos a mi, ora nos wak bon rònt di nos, nos ta mira ta e kresementu finansiero i ekonómiko ta solamente pa esunnan ku tin. Anto esunnan ku no tin, no tin un kresementu finansiero. I kada biaha esei ta bin bèk, e porsentahe. I awor ki nos ta mira ku tur kos ta bayendo abou, tur kos ta bayendo abou. I nos tin ku yega bèk na e kresementu ekonómiko i finansiero pa henter nos pueblo, pa nos pueblo den su totalidat. Nos pueblo ta pèrdiendo trabou, nos pueblo ta bayendo atras. Pero niun hende no ta papia riba kiko mester hasi pa nos por logra e kresementu aki di pueblo. Tur hende ta kore tras di covid. Tur hende ta kore tras di yen bakuna. Pero e e parti kaminda nos pueblo ta enserá, nobody cares aparentemente. Niun hende no ke papia riba e parti aki. I nos tin diferente ehèmpel negativo ku ta mustra e direkshon ku nos ta bai kon nos ta enemigu di otro aki na Kòrsou. Mi no ke papia riba rònt mundu, mi ke papia aki na Kòrsou. Aki na Kòrsou nos a bira òf nos ta enemigu di otro. Harvey Bernardo, danki pa bo sintonia. Nos ta enemigu di otro aki na Kòrsou i mi ke duna un par di ehèmpel riba e parti aki. Algun ehèmpel ku asta m'a tende ayera, m'a tende awe i ta tin ehèmpelnan otro tambe. I un dje ehèmpelnan ta. Ku m'a tende awe meinta ta papiando riba un persona ta tin un kria di galiña den den un dje barionan. Mi no ta menshoná nòmber, pero nos lo por por saka afó ta ken sí. Pues e persona aki ta tin un kria òf e tin e kria di galiña. E tin e kria di kria di galiña aki ya pa tres aña kaba. El a drecha su kurá, el a drecha tur e kosnan ei, no tin holó, higiénikamente e ta bon, tur kos ta kanando bon, webunan e ta haña, e ta bende webu ku hotelnan, ku supermerkadonan. Un bisiña a yega serka dje. E bisiña bin aparentemente pa kumpra webu. Pero e bisiña ei a kana rònt pa wak kiko ta pasando den e kurá. Anto el a puntra di ken e lugá ta. Anto e mucha hòmber a bisa, e persona a bisa, ta di dje. Anto e kontesta di e bisiña tabata, Ami di meo, di meyo ami ta. Anto el a sali for di de kurá bai. Ya kaba el a duna indikashon den kua direkshon e ta bai. Un par di dia despues, un batayon di persona a rondoná e kurá ei. Hendenan di meo, hendenan di domein, hendenan di kadaster, polis, un kantidat di persona, un aparentemente tabata un diesocho persona a bini nan. Nan a bin wak, kontrolá tur e kosnan ei i nan no por haña nada robes na e den e kurá ei. Opvio, insólito, opviamente nos por saka afó ta ken a trese tur e hendenan aki dilanti. Pasobra nos no ke bon pa otro. Nos no ta aseptá pa esun otro ta krese. Anto envidia, yaluzí ta yena e hemut di e personanan aki. Anto nan tin ku kibra otro di e forma aki. Despues nan a haña sa ku tin un kurá òf nan a puntra e persona ta di ken e lugá ta, ta di gobièrnu òf ta eigendom. Anto e persona ta kontestá ta eigendom, ta tereno di famia e kos aki ta. Anto nan no kier a kere. Nan di, no, e kos aki, e tereno ta di erfpacht. Anto e persona aki a bira mustra riba e persona di domeinbeheer. Anto ta mustra, ta bisa, bosnan a bin ku un batayon di hende. E persona aki ta di domein, puntr'el di ken e tereno aki ta. Anto e persona di domeinbeheer mester a aseptá ku ta eigendom grond e ta, ku ta di e persona. Kiwen e grupo di diesocho persona mester a hinka e rabu patras i kana bai i bai. Aki nos ta mira kon nos mes hendenan ta purba di kibra nos mes hendenan. Enton ami ta papia riba enemigu di otro na lugá di ruman di otro. E otro parti ta ku a pasa un par di aña pasá. Aki sí mi ta menshoná nòmber, Shanley Pieters. Shanley Pieters, pa bou di Bethesda, ta tin tur su dokumentonan pa su tereno, pa su kunuku. Anto un batayon di hende, inkluso mandatario, a yega einan pa bis'el ku e no mag di tin e kunuku ei. Einan a trobe ta bisiñanan, aki bisiña hulandes, a bai keha, a bai reklamá ku e persona tin su kunuku ei. Anto pa kolmo e mandatario mes tin un manshon ta trahando bandi e kunuku ei. Ke men Shanley Pieters no ta tin mag di tin e tereno den besindario ni di di hulandes ni di e mandatario. I nan a purba di kita e tereno for di Shanley Pieters. Pero ora bo pasa wak e tereno, e kunuku awor aki, bo ta mira kon floresente E kunuku ei ta, ku frutanan grandi ta krese, ku e un kunuku nèchi mantené. Anto nan kier a kita e pan di e persona aki. Kuenta dos ehèmpel nos a duna kaba kaminda ta purba kita pan for di yu Kòrsou. Un insólito e kos aki ta. Enemigu di otro nos ta, na lugá di ta ruman di otro. Un otro ehèmpel ku mi a tende ayera nochi, bankonan. Bankonan tin nan empleadonan pa traha i awor aki nan ta buskando pa kita outo, kita kas for di hendenan pasobra e hendenan no por paga. Nan ta pone hendenan dilanti pa yama e personanan aki pa paga or else. Paga sino nan ta perde nan kas. Paga sino nan ta perde den tantu tempu sino nan ta perde nan nan outo, etcetera, etcetera. I e personanan aki ta yama e personanan i e e kontesta ku nan ta haña, M'a pèrdè trabou, mi no por paga awor aki, duna mi un chèns. Anto e kontesta mester ta, No, bo tin ku paga den tantu tempu, sino, sino fono. Awor pensa bo bon, un persona ku a paga 25 aña hipotek riba su kas, El a pèrdè su trabou. Sinku aña e falta pa paga, anto nan ta bai kita su kas for di dje. Kon bo ta haña esei? Anto bankonan ta para riba pa nan sèn, pa haña nan sèn. Anto no tin kunes ku e persona, no tin kunes ku e hende, anto e hende mester pèrdè su kas. Na lugá di duna un márgen, el a paga 25 aña kaba. Dun'el un speling, dun'el un márgen ku e por paga. Pero no, si no fono. Insólito e kosnan aki ta. I ta p'esei nos tin ku yega bèk ora nos papia mas aki rato riba e kresementu. Kon nos por hasi pa en bèrdat nos pone un paro na e bankonan aki? E porsentahe, por ehèmpel, ku nan ta duna ora bo ora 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 abo duna sèn, e porsentahe, e interes di ku nan ta duna bo, ku ta nèt nèt nada. Pero ora abo fia sèn, e kantidat di sèn ku abo tin ku paga bèk i den e kantidat di aña ta insólito, un kos inmensamente negativo. Pero ta bankonan ta ganando tur sèn di mundu riba e pueblo. Meskos ku seguronan. Anto nos ta birando enemigu di otro aki na Kòrsou di e forma aki. Nos no tin kunes ku hende. Nos no tin amor ni pa nos mes, kòrda pa nos tin pa otro. Kon nos por sigui biba den e forma aki? Anto on top of that nos tin gobernashon, gobièrnunan i aki nos tin ku bisa ku for di 1954 ku nos haña outonomia pa nos por goberná nos mes, no tin ningun gobièrnu, ningun gobernashon ku a a traha pa e pueblo, ningun ku a krea trabou pa e pueblo, ningun ku a sali na interes na defensa, protekshon di e pueblo. Ta kada bia ta tin medida, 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 medida. Awor ki e trobe, maske pandemia, maske ta covid, medida ta bin riba nos. Na luga di wak kosnan otro, wak kos diferente pa en bèrdat nos por biba na drechi aki. Hasiendo, pensando otro forma pa nos por logra. Pero nos no ta hasi esei. Nos a bira parlamentario, nos a drenta den gobernashon i nos a lubidá e pueblo. Nos a bira lomba un biaha mas pa pueblo. I awor ki nos ta mirando esei atrobe. Kada biaha parlamentarionan òf hendenan ta buska voto i ora nan haña e oportunidat pa sinta riba e stul nan a bira pa pueblo, nan a bira lomba pa pueblo i nan ta wak esun ku a hinka sèn den nan saku. Pa esunnan ei sí haña nan sèn bèk. Esei ta un ehèmpel. Otro ehèmpel kon nos ta kontra di pueblo. Nos a mira Algun aña pasá, esaki tambe ta den un gobernashon. Mi por papia di esei pasobra mi ta tei i mi a eksperensi'el. Kaminda sindikatonan, sindikalismo a join. ku e doñonan di trabou. I ora nan a join ku doño di trabou, ku e akuerdonan ku a sali for di e joinmentu ei tabata solamente na fabor di e doño di trabou i negativamente pa e pueblo di e pueblo laboral. Akinan nos ta papiando riba e e plan òf akuerdo kolaborativo ku a bini kaminda e leinan laboral a wòrdu kibrá for di otro, kaminda nos mester traha mas ku ocho ora, nos mester traha ku overtime, hañando overtime, trahando overtime sin ta haña pago p'e. E leinan laboral aki a bira un desaster pa e pueblo laboral. Silfried Pieters, bonochi, danki pa bo sintonia. Di e forma aki nos a bai kontra di pueblo. Kada biaha un gobernashon otro a sinta no a bin pa ku kambio, a ti sigui hasi mesun kos ku esun a bai. I awor aki nos ta mirando un biaha mas. Ora nos a kere kambio lo bini, nos a mira ku nan ta bai e mesun direkshon ku esunnan anterior. Anto ora bo kore riba kaya, ainda bo ta mira pankartenan, Nos t'ei pa kambio, nos ke kambio, nos ke kambio. Pero ta kua kambio a bin? Kambio di hende pa òf stul, òf hende kambiando stul. Oposishon a bira a bira koalishon i koalishon a bira oposishon. T'esei ta úniko kos ku a sosodé. Pero kambio p'e pueblo? Nada! Ni ki pa bo. Anto t'esei ta e partinan ku nos ta papiando riba dje. Kaminda un gobernashon mester sinkronisá, un gobernashon mester sali na interes dje pueblo, pa wak pa tur Nos hendenan ta bon pa mira pa tin protekshon pa un i tur, pa tin hustisia igual pa un i tur. Pero kiko nan ta hasi? Nan haña nan nan oportunidat pa sinta den riba stul di gobernashon, anto nan a bira lomba pa e pueblo. Anto kiko ta pasa? Medidanan ta bin atrobe hinkando man den saku di e pueblo, anto esunnan ku ta bon situá ta sigui haña nan kosnan i e pueblo ta wòrdu mariginá un biaha mas. Anto asina nos por sigui kana, nos por sigui papia riba e kosnan aki. Nunka no a krea trabou pa e pueblo, nunka no a hasi nada pa pueblo, ta medida so ta bin riba pueblo. Anto asina nos por sigui kana, pero nos no ke ta negativo. Nos no ke ta negativo. Nos ke señalá e kosnan ku ta pasando, ku a pasa i a i ta pasando ketu bai. Anto ain e ora ei nos tin ku yega na e kambionan berdadero, e kambionan ku nos mester logra, e kambionan ku nos mester hasi pa en bèrdat nos tur por ta igual, nos tur por tin hustisia igual, nos tur por haña e oportunidat pa biba na drechi. Ta p'esei nos ta papiando riba solushon. Nos ke papia riba solushon. Anto e solushon aki nos mester tene kuenta kuné i no sigui hasi e mesun kos ku esunnan otro a hasi. I si nos a kampañá Pa kambio, anto ora e mester ta faktibel, e mester ta fisibel. Nos mester mira i sinti ku en bèrdat tin kambio kaminda nos tur por biba na drechi. Anto ora nos papia di solushon pa kambio, esaki ta enserá ku e solushon ku nos mester yega n'e mester ta Kambio di mentalidat, kambio di pensamentu, kambio di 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 forma di pensa. Nada lo no kambia miéntras nos no hasi uso di nos derecho di dekolonisá pa kambia e sistema di goberná kontaminá. Rason bo tin, Silfried. Silfried ta presis'ei. Pero, ni esei nos no ta usa. Nos tin un Un arma, un arma pa nos dekolonisá nos pueblo, pa en bèrdat nos por bai dilanti pa biba na drechi, pero nos tin miedu di usa e arma aki kontra di Hulanda. Hulanda mester a sòru pa nos, manera Nashonnan Uní a trese dilanti. Hulanda mester a sòru pa nos, pero Hulanda no a sòru pa nos. Hulanda a sigui chika nos. I ketu bai nan ta chikando nos. Ketu bai nan ta purbando di saka djus for di nos. Anto, sakando djus for di nos, usando nos mes hendenan ku ta yunan di nos di nos baranka pa enkandená nos, pa mata nos, pa destruí nos ketu bai. Anto ta esei nan ta sosodiendo ketu bai. E zeta ku gas ku tin rònt Kòrsou. Nos tin minister president ku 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 a traha su fundashon i huntu ku Hulanda ta buska pa chika nos pueblo un biaha mas, bendiendo propiedat di e pueblo aki kaminda e pueblo aki mester benefisiá for di su mes kosnan. Pero no, ta Hulanda tin ku saka saka djus for di tur e kosnan ei. Meskos ku nan a hasi el kuatershen aña anterior i ke tu bai ta hasiendo. Kuatershen aña nan a usa nos pa ta e hub pa katibu. Nan a komersialisá nos pa nan ganashi i pa nos desgrasia. I ke tu bai nan ta hasiendo esaki? Ta p'esei nos mester por dekolonisá. Ta p'esei nos mester para riba nos mes pia. P'esei nos mester para den nos mes sapatu, den nos mes karson i bisa nan, Nee meneer, nee meneer, for once Anto hasi e loke nos tin ku hasi, pasobra nos tin hopi kos di hasi aki na Kòrsou ku nos mester por logra pa nos por biba na drechi sin mester buska fiansa, sin mester haña fiansa pa nos por paga bèk, manera bankonan ta hasi ku nos kada biaha i nos pèrdè nos kosnan pasobra ta banko ke pa nos paga nan kosnan. Anto mesun kos Hulanda ta hasiendo ku nos tambe awor aki. I ta esei ta kambionan ku nos mester yega n'e, e kambio na e kambio berdadero pa nos por logra biba na drechi. Anto pueblo, biniendo bèk pa abo, nos mester stòp di yora. Stòp di yora. Lanta riba den fe. Lanta riba den fe, pasobra nos por tur kos den nòmber di Kristu Hesus. Nos por tur kos! I nos mester stòp di keda sinta òf bira lomba i no hasi. Pasobra si nan no ke hasi, nos mes mester hasi. Si gobièrnu no ke hasi, nos mes mester hasi. Frankie Lopes, danki pa bo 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 sintonia un bia mas. Kumindamentu na Groningen. Pues, si nan no ke hasi pa nos, ta nos mes tin ku hasi. I ta p'esei nos ta usando kada biaha. Ora un pueblo lanta, ora un pueblo reakshoná, no tin niun grupo òf hende ku por wanta e kosnan aki. Pero nos mester uni forsa. Nos mester tin amor pa otro. pa nos por hasi loke nos tin ku hasi. Si nos edukashon no ta bon, si nos salubridat no ta bon, si hustisia igual pa un i tur no ta bon, anto e ora nos tin ku lanta, reakshoná pa drecha, pa koregí, pa nan kana den bon direkshon. I hopi kos ta bayendo malo na Kòrsou, pero nos ta ketu bai sintá riba nos atras sin ta hasi nada. Laga medidanan pasa riba nos sin ku nos ta hasi nada. Stranheronan ta bini, nos ta kalumniá kontra e stranheronan ku sí ta bin pa traha. Anto nos ta sinta riba nos atras sin ta lanta pa hasi algu pa bai dilanti. Nos ta kritiká e haitiano, nos ta kritiká e kolombiano, nos ta kritiká e venezolanonan ora nan bini kinan, anto nan ta bini buska nan porvenir, anto nan ta ilegal. Nos mes ta kibra nan, nos mes ta hasi mal uso di nan, pero ora nan bai den piskalat ku nan bai warda pa bai afó, pa nan bai bèk nan pais, Ta gastunan di nos. Ta nos tin ku paga e sinkushen heldu pa dia pa kada un di nan. Anto kiko nos mes ta hasi? Nada! Nos tin nos wowo tapá, nos tin nos oreanan será i nos no ta hasi, nos no ta lanta pa nos hasi nada. Kon nos por krese? Kon nos por tin kresementu dje forma aki? Ta p'esei nos ta papiando riba kresementu, nos kresementu. Esei ta e tópiko di awe. Siman pasá nos a kuminsá papia riba kos di hasi tin i nos a duna algun ehèmpel. Awe nos ta hasi duna un par di mas, un par di ehèmpel mas. Nos a papia riba plan pa Kòrsou. Ken ta papiando riba plan? Niun hende. Nos ta kore tras di koho. Nos ta kore tras di Hulanda. Pero pa nos mes hasi nada. Nos no t'ei. Niemand thuis. Pa mi usa palabranan hulandes. Niemand thuis. Lan hisa man. Hisa man pidi. Ke tu bai nos ta hisa man pidi? Awor nan a bin, nan ke fia, nan no ta duna. Nan ta duna Grecia, nan ta duna hendenan na Europa, pero nos ku nan mester duna pa nan dekolonisá nos, nos nan no ta duna, nos nan ta fia. Nos nan nan nos nan ta fia, anto nos tin ku paga bèk. Dubbel en dwars nos tin ku paga bèk. Pero nos gobernantenan no ta mira esei. Nos no nan no ta sali na defensa di e di di e pueblo. Nan no ta sali na interes di e pueblo. Nan no ta think out of the box pa nan hasi buska pa e pueblo bai dilanti. No, nan ta sinta riba e stul i einan nan ta gana nan sèn i kiko nan tin kunes ku otronan. Pero nos no ta kritiká. Nos no ke kritiká. Nos ke wak e kosnan positivo. I ta p'esei nos ta trese e puntonan aki tambe dilanti. Plan pa Kòrsou. Kaminda nos mester sa kiko ta nos nesesidatnan. Kaminda nos mester sa kiko ta nos dolónan. Pa nos por saka i huntu sa yega na e konklushon, na e solushon. Huntu nos mester hasi tur e kosnan aki, kaminda nos tur mester yuda otro koperá ku otro pa nos por bai dilanti. I ta p'esei nos ta papiando tambe ora nos ta papia riba ta power to the people, power for the people, poder den man di pueblo, poder pa pueblo. Nos si a profundisá e partinan ei i nos sa di kiko nos ta papia. Pero partidonan polítiko den gobernashon ta papiando di pa pueblo, ku pueblo, dor di pueblo, pero nan no ta hasiendo nada pa e pueblo aki. Nada! Asta na lugá di bin ku un plan, nan no tabata sa nada di koho, pero nan a ratifiká koho. Nos parlamento a ratifiká koho. Awor, na Boneiru, na Boneiru e gobernashon, e parlamentarionan di e gobernashon anterior ta zwai ku e loke Rhuggenaath a manda pa Rutte. Anto e go esunnan esunnan ku tabata den koalishon ku ta den gobernashon awor aki no por papia nada. Boka kayau nan tin ku keda. Tin algun ku ta papia. Por ta nan a mira e lus, nan a wòrdu iluminá. Pero nan tur a aseptá e ratifikashon di e gobernashon anterior i no a bini ku un plan pa kambio. A papia di plan A, plan B, plan C, plan kiko, pero niun no ta tin un plan. Niun no tin un plan. Mi por hinka mi man den kandela pa esaki. Niun! E gobernashon aktual no tin un plan pa hasi nada, pasobra si ta tin un plan lo no a ratifiká e koho ku a bin riba nos, pasobra e koho ta mustra ku no tin dekolorisashon, pero nos ta bira mas katibu di Hulanda na lugá di nos para riba nos mes pia. I ta esei ta e problemanan ku nos ta den. Ta esei ta e problema, e situashon ku nos ta den. Na Boneiru awor ke tin algun parlamentario ku ta ku ta ku ke bai kontra di koho. Anto nan tin ku sali for di e partido ku nan ta den. Nos a papia riba dos aña, pero por ta ku e dos añanan ta bira ménos i nos tin ku hasi lihé pa yega na e kambionan berdadero ku nos ke logra. Tres di sèptèmber, tres di sèptèmber tin e Rijksministerraad. Anto mi ke sa, nos ke sa, kiko nos gobernashon ta bai hasi den e Rijksministerraad ei. Pasobra den Rijksministerraad. nos gobernashon tampoko no tin bos, tampoko no tin nada di bisa. Ta ya meneer, ya meneer i nos a ratifiká. Nos a ratifiká, nos a manda karta pa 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 Knops. Anto Knops a us'el den su parlamento, den su gobernashon ku no ta ni gobernashon, pero nan ta demishonario ketu bai. Anto nan a mara nos, òf no, no ta nan a mara nos, nos a mara nos mes na man i pia na Hulanda. Anto esei ta e parti ku nos ta kontra di dje. Nos mester yega na e kambionan. Anto p'esei ora nos a papia di plan pa plan pa Kòrsou, nos ta sa kiko nos ta papiando riba dje. Anto ora ku nos ta bai papia riba plan pa barionan, nos tambe sa, nos tambe sa. Pero pa nos tin un plan di bario, asta e plan pa Kòrsou, nos mester inventarisá, nos mester registrá, nos mester kontrolá, nos mester pone tur e kosnan aki riba den un sekuensia, den un totalidat. Pues, nos mester hasi tur e kosnan aki, si nos no hasi nan, nos ta keda mará na Hulanda. Nos mester konfia otro. Nos mester tin honestidat, honesto ku otro. Nos mester ta íntegro. Integridat nos mester tin. Anto ora nos hasi e kosnan aki, nos mester planifiká. Nos mester inventarisá. Nos mester registrá. Nos mester kontrolá tur e kosnan ku nos ke bai hasi, pasobra si nos no tin un plan, nos no sa unda nos ta yega. Nos ta kore pa loko, ta hasi kos pa loko. I si nos no registrá, nos no inventarisá, nos no planifiká, nos no strukturá, anto en bèrdat nos no sa unda nos ta bai. I esei nos tin ku para ketu riba dje. Anto awor, manera nos a bisa previamente, si nan no ta hasi, ta nos mes tin ku hasi. Pues, e barionan, e pueblonan den e barionan mester wòrdu revitalisá. E hendenan den e barionan mester kuminsá lanta para. Pasobra nos hendenan ta ábil. Nos tin un abilidat inmensamente, pero nos no ta hasi uso di dje. Nos tin un kapasidat inmensamente grandi, pero nos no ta hasi uso di dje. Nos tin talento, pero nos no ta hasi uso di e talento ku nos tin. Nos tin potensial, pero nos no ta hasi uso di e potensial ku nos tin. Nos tin kalidat, pero nos ta no ta hasi uso di e kalidat aki. Anto ta asina nos ke para riba nos mes pia òf nos ke sigui kore tras di Hulanda ketu bai? Kiko nos por? Ta e pregunta. Ku e abilidat, ku e kapasidat, ku e talento, ku e potensial, ku e kalidat ku nos tin, kiko nos por? Nos por hopi, pasobra nos a siña hopi. I nos tin ku siña esunnan ku ta bin despues di nos. Siman pasá nos a papia kon a kibra FEFEK, kon a kibra e skol tékniko. Pa nos hóbennan no siña nada, pa nan keda bobo. Pero no ta esei ta intenshon di un pais ku ta orguyoso di su mes, di un pais ku mester ta tei pa su pueblo. Nos mester ta orguyoso di nos pueblo, nos mester ta orguyoso di nos mes i nos mester sa kiko nos ke kaminda nos tin ku bai. Pues ora nos papia riba e kosnan aki, nos tin ku mustra e responsabilidat no ta di gobièrnu so. E responsabilidat ta di nos tambe, kada un di nos, abo, ami, nos. Nos tambe mester tin responsabilidat pa karga. Nos tambe mester tin tarea pa hasi i ora nos papia riba plan pa bario, nos mester bini huntu, nos mester traha huntu, nos mester konfia otro pa en bèrdat nos sa unda nos ta bai. Pues, inisiativa E dianan aki nos a tende diferente hende ku tin sierto inisiativa i nan ta por nan ta bon bezig, sí, pero nos no mester lag'el na hende persona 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 so. Nos mester yega na gruponan, na barionan, e hendenan den e barionan ku mester wòrdu revitalisá, e hendenan den e barionan ku mester tuma inisiativa pa yuda otro, pa koperá ku otro. Mi ta duna un ehèmpel, por ta kèns, pero ta un ehèmpel, kaminda ami lo por yuda mi bisiña pa limpia su kurá. Limpia su kurá, tene su kurá limpi, anto e bisiña ta traha kuminda pa mi, ta kushiná pa mi. Asina ku nos ta yudando otro, nos ta koperando ku otro. Por ehèmpel, nos tin ku bai trabou, esun ku tin trabou ainda, i nos ta bibando banda di otro, nos ta bai den e mesun direkshon. Pa skapa e gasolin ku ta subi tur dia i ñuene no ta papia riba dje, nos ta bai ku un òf dos outo ku nos ku nos bisiñanan ta bai huntu e mesun direkshon. Asina nos ta skapa gasolin di kada un. E siman aki e outo ki ta kore, e siguiente siman e otro outo ta kore. Anto ora nos ta yuda otro, nos ta koperá ku otro. Ta pone mi kòrda e historia hulandes. E historia hulandes kaminda Hulanda tabata abou, abou, riba rudia. Anto nan ta papiando riba redeloos, radeloos, reddeloos. Pasobra nan no ta sa kiko hasi. Nan a bira radeloos. Anto despues ku e radeloosheid ei, ke men nan no sa kiko nan tin ku hasi, nan bira konfuso, nan bira redeloos. Redeloos, nan no kier a aseptá nada di niun hende. Anto nan a kere ku nan ta redeloos. Redeloos kaminda tur kos a kaba, tur kos a kaba. Pero nan no hasi esei. Nan a lanta para. Ta tin un par di hende ku a hasi algu, e geldesnan, e kosnan ku a bini, i nan a lanta bèk. Nan a lanta bèk, Hulanda a lanta bèk. Pakiko nos tambe no por hasi esei? Pakiko nos tambe no por wak e ehèmpel bon ei, anto sigui e parti ei i lanta bèk sin fiansa? Nos tambe por. Pero den nos pueblo tin hendenan ku ta kontra, tin hende ku ke pa nan so, tin hende ku no ke pa e bisiña bai dilanti, anto tin ku kibra bira enemigu di otro. Anto p'esei nos ta nos ke kambia e partinan aki. Ta p'esei nos ke bin ku enkuentronan tambe i un di e aspektonan lo mester ta kaminda nos mester wak kiko ta pasando i wak kiko nos por hasi pa nos por sali for di e chekumpe ku nos ta den. Nos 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 tin yen kos ku nos por hasi i nos tin ku tuma e inisiativa pa revitalisá e bario, pa nos por drecha nos bario i nos ta drecha nos mes tambe. Siman pasá nos a usa e e ehèmpel di kosturero. Ku nos tin hopi hende ku por kose den e lugá aki, na Kòrsou aki. Anto ora nos ta buska tur e kostureronan ei pone nan huntu i duna nan e trabou di traha paña pa nos por biba, bisti. Traha paña pa e muchanan por bai skol kuné, bisti unifòrm. Anto ora ta nos mes ta hasiel. Anto ora nos ta papia no di kolaborativa, pero di korporativa. Anto ora ei nos ta nos por forma kooperativa pa en bèrdat nos mes sali for di e chekumpé ku nos ta den. Nos mes por hasi pa nos por logra. I ta esei ta loke nos ta papiando riba dje kon nos ke yega. I si nos hasi esei, nos por hasiel ku e kunukeronan tambe. Kunukeronan, nos a papia den algun programa riba kunukeronan. Awa sero ta kai. Poko dia pasá hopi awa kai atrobe. Ketu bai awa sero ta kai. No ta manera ántes ku nos tin sekura hopi tempu, pasobra awa ta kai ònferwags. Manera nos haña inundashon djaluna ei, hopi awa kai. Awor nos ta bin bèk riba e kunukeronan. Kiko nos a hasi pa warda e awa? Nos a traha dam pa warda awa? Nos a bini huntu pa yuda otro pa traha dam? Òf nos mes a hasi riba nos mes pa nos por logra tur kos riba nos mes? Kòrda ku abo komo kunukero t'ei pa planta, pa kosechá, pa abo i ami i henter e pueblo aki lo por kome for di dje. I no laga supermerkado, doñonan di supermerkado kibra bosonan. Si bosnan uni forsa komo kunukeronan, uni forsa, traha den e kooperativa ku mester wòrdu trahá, anto eri nos por para pa bende nos mes kosnan na lugá di e supermerkadonan ku ta bin dominá nos, pa kibra nos, pa no pa paga nos loke nan ke pa paga nos i no loke nos meresé pa wòrdu pagá. Ta p'esei nos papiando riba bini huntu. Nos konosé hopi kooperativa aki na Kòrsou, pero e kooperativanan ei no ta kooperativa manera mester ta. I nos konosé hopi polítiko ku a traha tambe riba kooperativanan. I e kooperativanan ku nan a traha riba dje ta pa nan benefisio, pa nan probechá. Anto kiko a pasa? Hopi di e kooperativanan e no ta funshonando, anto kiko ta pasa? E kunukeronan ta riba nan mes atrobe. Ta p'esei nos ta papiando riba amor pa otro, ta p'esei nos ta papiando riba union bou di otro, pa nos por yega huntu i traha riba e kosnan aki pa nos por yega na e kresementu ku nos mester. Dje forma ei so nos por krese, dor di e amor pa otro i union bou di otro, trahando huntu ku otro, koperando ku otro, yudando aki, yudando ei, yudando otro. Nos lo por krese, pero nos mester ke Nos mester ta dispuesto, nos mester ta komprometé nos mes pa nos por hasi tur e kosnan aki. Anteori nos lo por sali for di chukumpé ku nos ta den, e abismo ku nos ta bayendo aden. Hopi hende sin trabou, hopi hende pèrdiendo trabou, lugánan ta serando, negoshinan ta serando. Anto nos ta perdiendo kas, nos ta perdiendo outo, nos ta perdiendo propiedat i asta nos gobernashon ta bendiendo propiedat di nos ku nos mester haña e finansas for di dje pa nos por haña e kresementu aki. Pero esei no ta sosodiendo. Nos ta bayendo atras i ta nos, abo, ami, nos mester pone kabes huntu pa nos por logra bai dilanti, pa nos por logra biba na drechi. I nos ta bai bin bek ku e enkuentronan. I abo, si abo ke yuda drecha Kòrsou, no komo fanátiko religioso, no komo fanátiko pasobra nos konosé tambe e fanatikada ku nos tin den deporte, den polítika, den tur e partinan aki. I nos ta nos ta asina fanátiko ku maske nos ruman òf nos nos partido hasi fout, nos no ta aseptá. Nos no ta aseptá e foutnan aki, pero e foutnan mester sigui krese. T'esei ta loke nos ta hasiendo. Na lugá di bisa, No, e kosnan aki mester wòrdu koregí. E kosnan aki mester wòrdu rektifiká i nos tin ku kana den e bon direkshon. Pero nos ta laga korupshon mal nos. Nos ta laga kapitalismo sèn mal nos. Kaminda nos por haña e sèn pa nos hasi uso di dje, pasobra sèn mester t'ei pa funshoná, no pa dominá nos. No pa dominá nos, pero nos mester dominá e sèn pa hasi bon uso di dje pa e funshoná pa nos. I t'esei nos tin ku hasi. I si nos no hasi esei, nos ta muri hamber bèrdat. Nos ta muri hamber bèrdat. Nos tin ehèmpel na Shanley Peters, nos tin ehèmpel na e kurá di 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 galiña. Kaminda si nan kibra, si nan a logra kibra e kosnan aki, anto e ora ei unda nos ta haña kuminda, unda nos ta haña kos pa kome? Ta nos tur mester muri hamber di e forma aki? Ta p'esei Nos, nos, ora ta pasando. Ta p'esei, ora nos bini of nos hasi yamada pa e enkuentronan, nos ta ferwagt ku abo tambe lo t'ei. Pasobra abo tambe ta bibando aki na Kòrsou i abo tambe mester yuda pa drecha Kòrsou. No komo fanátiko ku ta aki aya aki aya, no. Ku un pensamentu firme, ku un ku ideanan firme. Anto e ideanan ku un vishon firme. Anto e ideanan i e vishon ei mester ta den un direkshon kaminda nos tur mester por biba huntu ku otro. Uní i ku amor pa otro. Pues, dia ku nos hasi e yamada pa e enkuentro, sòru pa bo akudí, sòru pa bo asistí, sòru pa abo partisipá na e enkuentronan pa en bèrdat nos por logra pa nos tur por biba na drechi aki na Kòrsou. Pasobra loke nos ta papiando riba dje ta un pueblo, un komunidat, un pais, un nashon ku su nòmber ta Kòrsou, Curaçao. I ta esei ta loke nos ta buskando, nos ta papiando riba dje kada biaha. I si nos no buska pa nos ta un Kòrsou, nos lo ta na merset di tur kos, manera bientu ta ba pa supla e blachinan, asina lo nos ta merset na tur ku pasa akinan. Tur nashon ku pasa parti kos, nan ta parti dal nos wanta i sigui bai, i nos ta sigui ta dependiente, hambriente, gana di kos, anto nos no ta logra pasobra lo nos ta katibu den nos mes lugá. Mi no ta kere, mi no ta spera ku abo lo ke ta katibu òf sigui ta katibu den bo mes lugá. Nos mester lanta riba, habri nos wowo, habri nos orea. Anto lanta, dal e stapnan ku pasonan firme pa nos por tin hustisia pa igual pa un i tur i kaminda nos tur por biba na drechi riba e baranka ku yama Kòrsou aki. Nos ta sigui otro siman i nos ta konfia Ku tur kos ku nos a trese dilanti aki ta na bo agrado, i abo sigui parti, sigui parti i manda e programanan aki pa otronan tambe, pasobra nos mester bira un pueblo, un nashon, un Kòrsou. Ku bo sosten, ku abo. Abo, ami, nos. Ora nos pone nos dilanti, ta nos tur huntu lo mester kana e mesun direkshon, ku e mesun pensamentu, e mesun opinion pa nos logra e bienestar, e porvenir, e bibamentu huntu ku nos mester yega n'e, pa nos por biba na drechi, den amor, den union. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te otro siman ku Dios su boluntat. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.